Labangso agari la current amei ari patong pongpong amatsi rongso aphan short ik det. Hello, alangli. Tame non hospital pon ajat pen amatsi miri melo. Melo non abangke. Miri lagi pon amatsi. Current gari mane load ong amatsi line ri korok ya rong along. Laso gari parting abang lo, laso abang lo, la driver lo, laso gari driver abang lo. पहले आपका गाड़ी पूरा लूट है। Share ik tha nangtum labangso rong along gari overload check ke gari load ong ong ke current rong along ke bidai hai ke. दुकान देखने के लिए आप बोलना चाहिए था। Det lo. और वो इतना लोग का रोड तो Bidai hai pen gari hai pen chiri ri pen permission भी नहीं है। An helo de ha. तो अभी